Selamat pagi kawan. Pagi ini saya memantau aktivitas Gunung Merapi sendirian. Tidak ada kawan. Ini saya posisi di Bukit 76 Kaliurang. Dari pagi sekitar pukul 5.30 saya sampai di sini. Merapi tertutup oleh kabut ya. Dan ini sekitar pukul 6 pagi Merapi mulai terbuka. Suasana pagi ini sangat hening sekali, kecuali suara nyanyi burung-burung lereng Merapi ini dengan suara angin yang kadang berhembus cukup keras ya. Jadi pagi ini saya akan mengajak kawan-kawan untuk melihat guguran Merapi pagi ini yang sempat saya rekam dan menikmati suara kicauan burung dan angin sepoi-sepoi ya. Saya tidak akan berbicara lebih banyak. Kalau kawan-kawan ada pertanyaan dan komen, monggo silahkan tulis di kolom komentar.
Sekitaran pukul 8 pagi, kabut tebal mulai menutupi puncak Merapi. Dan kabut tebal itu mulai berdatangan dari arah timur menuju ke barat ya. Jadi saya cukupkan sampai di sini dulu video pemantauan kita hari ini tanggal 29 Maret 2021 ya. Selalu doakan agar Merapi aman terkendali dan adem ayem, mandaliem, dan selalu memberi rezeki bagi para penduduk yang ada di sekitar Merapi ini. Jadi sampai jumpa di video-video saya berikutnya. Salam Rahayu, salam sehat selalu. Sip.